Boas hora, nhos ser bem-vindo ali na Pode Sabe. Hoje não tenho um convidado especial, Adolfo Lopes, ou artisticamente pessoas estão conhecendo como um Ngosi Nelly, como escritor jovem que publica três livros e também esta com dinâmica de uma editora e outros projetos na área cultural que a Tabata desenvolve. Casimiro Adolfo? Exatamente. Boa tarde, Anilton Levi, boa tarde, técnico. Também boa tarde, de uma forma especial, tudo quem que está te acompanha esse canal. E chamada fanhos, nós subscreve para morrer esse podcast te trazer seus conteúdos e para mim é um privilégio, uma honra estar ali. Obrigado mesmo. E primeira palavra, para Deus dou coragem, para o Santa Amaro acompanhou e para o mais força para ir mais longe nesse bom projeto. Uau, nós que te agradecemos para você ali no nosso programa, assim, porque Adolfo, pessoal, é um jovem que não queria praticamente junto no bar de contra, no liceu, sempre dinâmico, um todo, mas que era passinho ali, que te serva qualquer coisa, cá, pensante e sempre interventivo, com sua opinião própria, na certos encontros que te tinha, ou debates que te aconteciam de forma aberta. Adolfo estava lá, te dava sua opinião, ou de forma informal, que não te encontrava na praça e falava, sempre tinha uma opinião e firme, cá, na Tarrafal. E hoje você ali nesse programa, é um privilégio ter ali. Ser bem-vindo. Exato. Obrigado. E, yeah. E falando nisso, esse Adolfo, de si, adolescência para hoje, muda teu, está aquele mesmo Adolfo? Contar um pouco, sim. Exato. A mim, ele Tarrafal. Então, assim, sempre tinha um grande, assim, uma grande preocupação com o questiona tudo que está na minha volta. E que ele é uma coisa que, assim, sempre não fui uma pessoa tão curioso, não te sentava tão com gente grande para ouvir histórias. Para morrer, nós gente grande é uma fonte de conhecimento, ou seja, nós não te aprendemos com nós gente grande. Até tem um ditado na África que sempre te fala horas que um grande morre e uma biblioteca inteira que está a ser queimado, assim. Então, desde de menino sempre tinha aquela curiosidade ali. Agora, não pode falar claro que não, para morrer depois bem viagem, primeiro, num primeiro fase em bastura na Portugal, não digo fazer licenciatura, depois me para o Reino Unido, uh, fazer um pós-graduação, também estive na China, ou seja, então, buta começa também traz influências de todo lugar que passa. Claramente, quem é um Adolfo, né, tinha assim, diferente. E as diferenças têm a ver com o quê? Com aquela mistura, com aquela descoberta de outro mundo, convivência com outra realidade, que o bata molda para ser aquele negócio nele que não tem hoje? Exato. Um negócio nele já bem surge mais tarde, né? Bem surge mais tarde. Claro que tudo começa ali na Tarrafal, se mata claro, ele que é aquele lugar que um bico se enterrar, assim, ali que aquela força, aquela resistência para conquistar o mundo, né? Mas se me bocava de flor, botava também para recolher os subsídios, né? De todo lugar que bu passa, para morrer sempre tá falando, horas que não está em contato com outras pessoas, não te deixa um cozinha de nós, mas também não te recebe um cozinha de aquela outra pessoa. E assim que está tornando ser uma pessoa diferente. Adolfo é um rapaz que viaja mundo, conhece lugares, tá fala teu língua, mas tem uma preocupação com a nossa língua cabo-verdiano, na certas intervenção ou opinião que não estou a dar na televisivo, tem defendido isso de importância do crioulo, sua oficialização, que sabe até que ponto ele é possível e qual que é a problemática que se tem em torno dessa questão. Exato. Língua cabo-verdiano, um começa a tomar consciência. Não tem que ter bem um cozinha mais para trás, para 2018. Não tive a oportunidade de viagem para Vietnã. Não onde quem faz uma viagem de um mês e meio, sensivelmente, entre Vietnã, Tailândia e Camboja. Naquele dia que você cruzava a fronteira de Vietnã para Camboja, aconteceu uma coisa estranha. Eu ficava sem bateria na móvel, eu ficava sem dinheiro. A mim, nas ruas de Saigon, sempre que ainda fala aquela história, o corpo está arrepiando para morrer. Imagina, me veio ouvir Cesar Évora nas ruas de Saigon. Eu falei assim, moço, Sa ta odja blua kuzê? Bu sta dodu! Cesária Évora li na Vietnam. Na kel-li ka pode ser. Bon, bon, N ba ta sigi kel, kel múzika, N ba ta bai, N ba ta bai. Kandu N sa ta txiga li na fundu di rua, N ta obi un rapazinhu di Sonsente ki sta, ki sa ta falaba ku se mai, Oi mamá, tudu dretu, manera, prósimu mês N ta ba pa Sonsente. Bon, ami sima N obi kel kriolu, N grita, N fla si, É modi nha mami, manera! Nton, mos N kóre pa el, e abrasa-m, e resebe-m na, na, na si kaza. É un pesoa ki sta kazadu la na Vietnam ku un vietnamita i e kaba pa da-m tudu suporti. Bu sa ta odja? É li ki N ben diskubri inpurtánsia di kabuverdianu, di kriolu. É klaru ki nha studu pa língua kabuverdianu dja kumesaba antis, mas N ka tinha konsiensia mo ki lingua é inpurtanti. Txeu vez é bu ten ki ta sai di Kabu Verdi pa bu valoriza kada vez más ilimentus di bu kultura, desdi di kumida, di bu lingua. I enton ki N fla si, nau, N ten ki ta da nha umildi kontribuison pa mi N trabadja na paridadi di lingua kabuverdianu ku lingua purtugês. N kaba pa pa bai pa tudu ilha ki N studa tudu variantis di di tudu ilhas i tanbe N kaba tanbe pa resebe, txa-m fla si, un grandi kontributu di tudu ilhas ki N bai, pamodi go e kaba pa tanbe torna-m ser un pesoa diferenti, ten un otu, txa-m fla si, ten un otu perspetiva di kuze ki N kre pa nha arti, en spesial puezia, bu sa ta odja? Pamodi nha puezia kaba pa ser kel mistura di kes di kes varianti di kes ilhas, un kuza ki nunka foi fetu antis. I komu nunka foi fetu antis, bu ta kaba pa pa bu kria bu strilu bu stilu propriu, bu sa ta odja. Uau, uau. I nos kultura el é forti, nos lingua el é forti. Ten spresons ki izisti na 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 nos lingua ki difisilmenti nu ta konsigi sprimi-l ô spresa-l na na otus na otus línguas asi. Exato. Nton, tipo, si si ofisializason, nu fala disso, el é el é pusível? É konplet, más di ki pusível, é nesesáriu i i pamodi ku ki nu meste ofisializa nos língua kabuverdianu? É ka é só un kiston di, dexa-m fla si, un klixê, né? Yeah. Txeu uza es termu li. Ka é un kiston di un klixê. Pamodi go, nu pensa na nos sistéma di edukason. Bo, si bu krê midjora bu sistéma di edukason, bu ten ki ta kumesa studa bu língua. I kel-li é é ideia i é filozofia di UNESCO. Própi sinhor diretor di UNESCO, sinhor André Azoulay, el ta fla ma óras ki un kriansa konxe se língua matérnu, el ten más fasilidadi i kapasidadi di prende otus línguas. Má, bo tanbê bu tene un kazu konkrétu, bu tene un izénplu ki nu pode konpara, bu tene Ilhas Seychelles. Ilhas Seychelles, pa ken ki ka sabe, é un, é un, é un país pikinoti, moda, moda nos, es ten diversus ilhas, es ten diversus variantis di ses kriolu y kuriozamenti es toma indipendénsia na 1976, ou seja, un anu dipôs di nos. Ago, diferénsa sta é ki Seychelles es intende ma ses língua ta midjora sistéma di edukason, es faze un investimentu desdi 76 ti gósi li. I nu pega go na rezultadus go, ki é parti más, txeu fla si, más inpurtanti, pamodi nu se é bu ten txeu opinion, é bon ki kada un ten se opinion, ma nu fala ku rezultadus palpáveis, bu sa ta odja, pamodi Seychelles es é país ki ten midjor sistéma di ensinu na Áfrika, é país ki ten midjor taxa di literasia na Áfrika. Dos dadus strementi inpurtanti. Ou seja, é ku kes dadus li ki bu ta konsigi konpara un país moda di nos ki inda ka faze es prusesu di faze un investimentu aprofundadu di nos lingua, di studa tudu ses variantis i tudu ses variedadis, i bu ten kazu di Seychelles, bu sa ta odja? Mas tanbe, un otu parti strementi inpurtanti di nos lingua, e ta kaba pa ser nos primeru identidadi. Nos primeru identidadi kultural é nos língua kabuverdianu, sertu odja? Língua kabuverdianu surji antis di batuku, antis di morna, antis di tudu kuza, sertu odja? I un pontu tanbe txeu inpurtanti, imajina, nos é un país ki ten más pesoas fora di ki dentu. Bu bu tene kabuverdianu na Merka, bu tene kabuverdianu na Ulanda, bu tene kabuverdianu na Fransa. E por aí afora. Ma kes kabuverdianu, es ta prende papia kabuverdianu, holandês. Es ta prende papia kabuverdianu ou merkanu. Ou seja, kabuverdianu tanbe, nos língua kabuverdianu ta kaba pa ser kel elu di ligason di tudu kabuverdianu. Sa ta odja? Ou seja, oras ki nu ka faze, nu ka trabadja na kel prusesu di ofisializason, bu ta kaba pa sklui uma boa parte di kabuverdianus. Sa ta odja? Uau, el é nisisáriu. Realmenti é algu ki tipo debe odjadu pa kila. Adolfo dja mensiona alguns inpurtánsia i kel binifísiu ki nu ta ben ten na ensinu, ka? I falandu nisu, nos língua, nos kriolu, da-nu un poema di bu autoria na nos língua. Exatamente. Então, txeu na un poema li ki ta ki ta kumesa izenplifika es nha trabadju ki N ten fetu sobri tudu variantis. Pa ka fla. Pa ka fla ma bu fui proibidu dentu txon di nos tera, mizeria di fomi na bariga dja ba se kaminhu. Bu ka dignu pa uns, marjinalizadu pa kes ki tenta traduzi-bu na tudu mumentu. Txandlikrin, xon di alkrin. Beltxes, belxex, fundu kobon, é ki nen pensar, fundu ku vão. Fladu ma nen mestidu ofisializava, uns kizente pra lá, kre negá kriolu. A morte pa povu. Mi N debe ninhun kabu sen levob ma mi, ni nob akarisiób. N ta teneu na boka, N ta sunha ku bo, ma un dia bu ta virá ofisial. Exatamente. Kampion, kampion, kampion. Kel-li nu ta enkontra na algun livru ou é algun ki sta pa ben? Kel-li dja kes é ki sta pa ben, kel-li é kes é kes kuza fresku si. Yeah. Sa ta odja. Bu primeru livru, fala-m del. É, primeru livru txoma Rabés di Mundu, N lansa-l na 2014 Yeah. na Purtugal. É un livru ki kumesa traze nhas primeiros contactos, mas é um livro que me fazia também graças a uma pessoa, um poetisa de Tarrafal, que infelizmente e ka sta ku nós, Ineida Nelly. Mi, nha nome Ngozi Nelly também bem de sel, pamodi é importante bu ten pessoas ki ta dau kel força pa bu bai e pa bu acredita acima de tudo, bu sa ta odja, é importante bu ten un pessoa ki ta fazeu acredita ma bu ta txiga la. Então, N tive es oportunidade, dipôs di N partisipa na un konkursu literáriu fetu pa Corpus Editora, nha livru foi selesionadu, N lansa kel kel primeru livru ki txoma Rabés di Mundu. Rabés di Mundu. Izatamenti. I di la pa li, mundu inda sta rabés? Kuzê ki é rabés di atualidadi pa bo? Bom, gosi ki bira rabés propi, mos. Bom, mundu sima ta fladu, gosi ki boita ka fika filadu, mos. Yeah. I, i, i kes kusa ku ta odja komu rabés, kusa ku ta mensionaba oji komu preokupason maior ki bu ten na, na mundu di oji? É, un di kes grandi preokupason é, é klaru ki nos, mi komu joven, né, é, senpri N ta kre pa, pa nos tudu joven pa nu, nu sta dretu, né, pa nu, pa nu ranja nos trabadju i tanbe pa nu faze kuzas ki nu gosta, sa ta odja. I mi tanbe é un pesoa di kultura, txeu ves nu ta tenta faze kuzas kontise i nu ta konta so ku nos forsa, sa ta odja, so ku nos vontadi. Adolfo é un omi ki viaja pa mundu, ba ba pa Portugal pa primeru bes pa studu, ka simé nu faze bu lisensiatura. Gosi bu regresa pa tera, N ka sabe undi ki Adolfo sa ta pensa vive, si é na tera ou fora di tera, ou modi ki sta. Ma o ki N ta oia na seius di txeu jovens kauverdianu é da milha dja sai des tera, kada un ku si motivus diversu. N ka sabe mo ku ta odja isu, es dinamika i es prokura pa sai fora, pa dexa es tera, kada un ku si, sima N fla, kada un ku si prinsipius, si objetivus. Tera ka sta tipo fértil pa pa produzi, tipo es tera li. Não, é sima bu kaba di fla, kada un ten ses motivu, né? Viaja nunka ka pode ser konsideradu komu un kuza mariadu, sa ta odja? Bo senpri ki bu pode viaja, nen si for ke bu ba di féria, sa ta odja? Ami ate N ta akonselha pesoas ki si bu ka pode bai pa bu ba fika, viaja. Viaja mesmu pa otus ilhas, si bu pode bai pa pa stranjeru. Pur izénplu, asvês nos txeu nu ta foka na kel bai pa Mérka ô bai pa Europa, má asvês nu pode bai ti Senegal asin. Má bu ta xinti un pesoa diferenti. Motivus pode ser diferensiadu, ka si? Má bo sénpri bu debe pega na un na un ótika txeu inpurtanti. Si bu sta ta viaja, si bu sta ta bai pa bu ba fika, Bu ten ki ta pensa, no, bu sa ta bai pa bu midjora, ne? Bu ka sa ta viaja tanbe pa bu fika sim, sima sta ou pa bu piora. Si kabadu ka ta viradu. Si kabadu ka ta viradu, exatamente. Kel-li dja é un otu parti. Sa ta... Mas, abo, si bu sa ta bai, si bu sa ta viaja só pa bu viaja, nton é midjor bu fika li. Bu sa ta... Yeah. Nton bai un féria bu, bu torna ben. Sim. Yeah. E, e isso, tipo, di, di, di sai des terra, txeu bes nos, nos janela, nos porta di entrada, ou nos vontadi em sair di bai sempre Europa, América, sima bu menciona. E poucas vezes nu ten es ambição, ou es gosto, es curiosidade di explora África. Exato. Kuzê ku ta pensa disso? Porquê isso? Uh, África ka ten algo importante pa nu bai, nu ka ten nun ganhos ki nu pode ten na, na África, ki nu ten ki bai sempre pa, pa kes dos continente ki nu menciona ali. Não, nós não tem txeu ganhos que não pode ter com bai para África. A mim, já viajo para 15 países. O único país que eu conheço da África é Senegal. Mas não tenho sonho de conhecer outros países. Mas só que é de depende txeu de um perspectiva, você toda. Para próximo ano está fazendo 50 anos de independência, você toda. E colonialismo deixa marcas txeu, txeu assim, txeu marcante, txeu usa essa redundância, txeu marcante que buta acaba por hoje a África numa visão txeu negativista, você toda. Botou hoje aquela África de televisão, de fome, de doença, de guerra. E que a América tem. Tem. Mas a guerra também está lá na Europa. Você doido? Mas só que, go, nós não foi quase que eles fazendo uma lavagem cerebral, fazendo acredita, mas na África tem só coisas mariadas. Entende? Então, não tem que te desprender daquela parte ali primeiro. Porque a África é muito mais do que aquela. Nós é continente que tem maior diversidade no mundo. Nós é 54 países. Então, nunca pode falar, mas na 54 países, você tem guerra, você tem fome, você tem só coisas mariadas. Não, você tem coisas boas. Você doido? E África, se me falar, tem riqueza. É fonte que também pessoas de outros continentes para explorar. Depois para levar para depois, para esse, depois para, se calhar vendendo certos produtos que extra de África como matéria-prima num valor txeu bes e que nunca te consegui paga. Ok? Não sei aquele que eu visão nisso e que moleza que nós até como africano para não saber gerir aquilo que é de nós e para não tornar o mercado onde que nós sim tá tem poder maior na negociação ou na venda de aquilo que não tem de melhor. É, tinha pega na que no que bocava de falar e tinha fala de uma forma hipotético. É, a nós, por exemplo, tem Congo. Congo é o maior produtor de cacau do mundo. E tem Suíça. É, Suíça, essa vai lá no Congo, para cada quilo de cacau, essa compra sem escuro. E depois Suíça te leva aquele chocolate mais famoso do mundo, esse também transformando, também pôr tudo bonitinho na embalagem. E horas aquele mesmo cacau chega Congo, já está vendendo para 10 mil. Você doido? Mas é coisas que se acontece quase ali. E o pior é que a nós também não te acaba para permitir que ela. Você doido? Não te acaba para permitir que ela. Para morrer igual. Bom, se você se Suíça, se olha, Suíça, não tem que gosta ali, você também muda e preço de cacau, em vez de pôr 1.000 escudo, não te pôr 5.000. Você doido? Mas que ligou e para botar um classe política, pessoas comprometidas com o bem-estar da população. E hoje, um exemplo mais caricato ainda. Vou, se não vai naqueles países nós, que é nosso vizinho, de costa ocidental africano. Esse é uma área que chama franco CFA. Franco CFA é controlado pela França. Mas é um dinheiro que países mora Senegal, Guiné-Conakry, outro país também que está usando, não pega, Senegal, Guiné-Conakry, Mali, por aí fora, que é esse país francófono. Ou seja, que esse divisa tudo é produzido na França, então a França tem necessidade de controle aquele dinheiro que você está usando ali na África. Não, pode ser, você Você dinheiro é de nós. É nós que tem que estar controlando, é nós que tem instituições próprias para fazer aquele controle lá. Mas, que os dois exemplos que dou, Ta kaba pa ser un realidadi, mas grasas a Deus ka ta ser un realidadi permanenti. Pamodi go? Dja nu kumesa organiza, dja nu kumesa organiza nos instituison, dja nu kumesa trabadja pa unidadi. I futuru é txeu promissor. Un dadu di Fundu Monetáriu Internasional e ta fla ma krisimentu di Áfrika te 2030 ma ta ben ronda na volta di 4 a 8 pur sentu. Tendo en konta skala internasional, nos é kes kontinenti ki ta ben krese más txeu. Ma nu meste uni, pamodi nos nu ten poder di disizon, nos é mai di matéria-prima. Nos nu ta produzi kuazi tudu matéria-prima ki ta uzadu na mundu. Basta nu sta unidu, koezu, nu ta inpoi nos interesi. I mi, tipo, N ka ta fla ma nu ka ten ki ta relasiona ku otus país. É inpurtanti nu relasiona ku Rúsia, nu relasiona ku Xina, nu relasiona ku Merka, por aí fora. É extrementi bon bu relasiona ku tudu algen, ma senpri bu ten ki ta prezerva interesi di bu povu primeramenti. E é verdade. Nós, por exemplo, a gente falou aquela questão ali, não começa nem mais longe, tipo Cabo Verde, nos mar, deixa eu ver, tipo, tem atum que não te vende para Bagatela, preço 10 coroa, canto, um sei, para estrangeiro, e depois enlatado, tem que comprar muito dinheiro. Você entende? Hoje eu acho que é um luxo ir na loja comprar um atum enlatado. Você entende? Que me é fã de um bom atum. Você entende? Para pôr na espaguete, para tal. E tá ficando estranho ba comprar aquele produto que não tem para um preço show. E isso é o que foi de relação que não tem com outros países, que, tipo, e com a África é tchau pouco. Você entende? E para aquele riqueza que está falando tem na África, para tudo aquela abertura que tem, e ainda assim está falando na questão de pobreza na África, de certas cidades ou lugares onde que pessoas está passa fome mesmo, até de forma que tipo, não dá uma que tem necessidade. Eu sei que era política que era para fazer para mudar aquele cenário ali. Aquele política que é extremamente importante e tem a ver com formação de quadros. Por exemplo, taxa de analfabetismo na África, na últimos, assim, nos últimos 20, 30 anos, tem reduzido o txeu. Que é uma parte extremamente importante e também tendo em conta que gosta de tecnologia, se te representa uma força de mudança, uma força transformadora. Já tem um país na África que se te produz carro, por exemplo. Já tem um país na África que te produz barco. Ou seja, a nós, pouco a pouco, não está liberta de aquela dependência do exterior. Que é verdade. E mesmo na área também de entretenimento, gosto de tipo Nigéria, como que as potência na música, exato. Na filme também. Na filme de música, sim. E então, hoje tendências musicais você também de lá, Nigéria, você entende que os artistas hoje referência, você também de lá e tu está fazendo featuring com artistas grandes de América, de outros países. Então é, nós começamos a ter visibilidade e também na área de desporto, sempre não foi destaque, os atletas nas diferentes áreas sempre conseguem, na Mundial destaca. Até, então é, assim tá aquele brilho, até aquele autoestima também, orgulho, entende? Então não deve tipo, ter a fala. E falando, voltando para nós, nós, yeah, não tem txeu talentos. E às vezes tu é maltas, tipo, bom na bola, bom na quê, tipo, fica para ali. Cada tem aquela visão para falar, não, eu chega a na que já chama ele um Portugal, um clube de Europa, onde que aquele que está fazendo hoje esse talento, por isso é terreno dele. Não tá, mas tem aquele política lá de fazer aquela intervenção lá, até, mas não tinha mais felicidade, porque a hora que bem, que ali é que ganhou nem 10 escudo, lá depois você ganhou 10 mil na um time, certamente tem um falou, mano, porcentagem para a cidade, ninguém bem, conta muda, ou não? A mim se que tá crer para aquele que não tem de maior, porque hoje nunca tem petróleo, se mata nunca tem ouro, mano, não tem talentos que se não sabe aproveita, sabe vender para o mundo, não te torna grande. Tipo, voltando para a música, tem Cesar Évora, até hoje é uma referência a nível mundial, entende? Porque tem uma coisa que é só nós cabo-verdiano que está conseguindo fazer. Exato, exato. Até, e nu ten un ingenuidade, un entrega pa aquilo que nenhum outro ka ta consegui. Nossa cultura ele é rico, ele é forte. Nu debe sim apoia e suporta nisso. Por exemplo, quando for de representatividade, deixa eu ver, não te volta para a questão de política. Às vezes, deixa eu ver políticos que estão na linha de frente. Mano, se não põe nossa cultura na linha de frente, que até não te governa, no, tipo, não te ganha mundo. Até entende o que falou, tipo, como falou. Por exemplo, então entende, assim, política ela é importante para a questão de consolidação, de relação. Mas acredito que o melhor intercâmbio que pode ser é cultural, que está ligado entre os outros povos, que está ligado com a África, que está ligado com o mundo. Ele tem, cultura tem que fazer parte, não tem que deixar a cultura te manifesta. A arte tem que expande até para tudo aquilo que é extremidade do mundo, todo canto do mundo. Não vai gostar para o segundo livro. Claro. Sim. Que título que por Aquele segundo livro é chama Sampa Badiu. Ela que bu. Exato. Sampa Badiu hoje é bem na 2020. Yeah. Sampa Badiu já bem naquele minha identidade que eu começo a criar. Se mandava naquele exemplo ali com aquele poema para café. Então, go, a gente acaba para consolidar aquele minha estilo único de E falando nisso, uma provocação. Ainda existe aquele problema sempre de Badiu? Tipo, nunca sabe se. Não, claro. Na boa opinião. E, a boa, e, a boa gente não está volta àquela questão de colonialismo, certo? Por exemplo, esse man fala, nosso próximo ano não sabemos fazer, sim, com Deus, 50 anos de país independente. É, que ela foi que as, é que sequelas, certo? Se tem um sampo juro com Badiu, imagina, na nossa luta pela libertação, tinha aquele que as rivalidade que criaram entre cabo-verdiano com guinense, angolano cabo-verdiano, cabo-verdiano santomense, você é que ele é se mata falado é naquele ditado que é dividir para reinar. Você Mas a nossa nova geração, para mim, uma coisa que é interessante, nós, cabo-verdiano, você horas que não vai lá fora, a boa horas que vai lá fora, aquele coisa assim que tá fica quase mínimo, você Pô, imagina, na Lisboa, eu convivo que me bem. Ou se encontra com um cabo-verdiano na metro, que onde ele está papia, nem que você tá liga se ele de Santo Antão. Ou, por exemplo, nem que sabe se ele de Brabo, ou de Fogo, ou de Bubista. É um cabo-verdiano que está lá. Você tá Ponto final. Ou seja, lá fora, buta conseguir desperta para aquele sentimento nacional. E, por exemplo, se eu acabo de falar naquela hora, um estive também na Grécia, na Grécia um senhor que te tocava um playlist de Cesária Évora. Então, na conversa com aquele senhor, me perguntou-lhe se sabe onde que Cabo Verde até fica, ele falou não. Vou com o presidente de Cabo Verde, ele falou não. Certo, hoje, você sabe a história de Cabo Verde? Ele falou não. Mas, me falou assim, já costuma hoje Cesária Évora vivo? Não, já onde ele canto e sempre que é bem, não estava hoje. Certo, hoje, é a força de nossa cultura, e força de nossa cultura, e força de nós cis. Ele está para morrer, vai cantar crioulo, vai cantar na Cabo Verdeano. Ele que é aquele parte mais bonito. Para morrer nossa cultura, ele está levando para além fronteira. E verdadeiros embaixadores de nossa terra e agentes culturais. Certo hoje? E está continuando a ser, em diferentes áreas. Está continuando a ser, certo? É, no estrangeiro, lá fora, é capaz de esquecer quem que, por exemplo, chama assim, presidente de república, ou esquecer quem é primeiro-ministro, mas sabe quem que é Cesária Évora. Ou não? Certo hoje? E que ela que toca nesse ponto ali, para boa, mas nunca deve criar barreiras na questões de ter um talento para não fazer ele se expandir para o mundo e dar condições. Por exemplo, foi ali que não tem melhor riqueza. Tem jovens que podia estar grande na música, mas nunca foi encorajado, você entende? Que tive instrumento para fazer ele bem além, e acaba para larga, vai para outras vias, tipo, migra, depois nunca mais é que te pega, porque tem coisas que nos terra tem que outros, noutros nunca te consegue desenvolver, até aquele Paziguason, inspirason, entende? Ki às vezes só li bu ta konsigi produzi sena extraordinário, entende? Ki na otu parti, se calhar, ta tornando mais difícil, porque labuta di lá é diferente. Por exemplo, bo, se bu pode ser artista, grande músico, mas o negócio a França, quanto tempo que tá tempo para dedicar naquela área lá? Você entende? Às vezes tem que fazer, não, tem que trabalhar, tem que ir para obra, outro trabalho, e algo da gente você dedica 8 horas de dia naquela, chega a casa cansado, aquela parte de dom, o talento, tá acaba para ficar a dormir. Poucas vezes você consegue trazer cenas que tem na gaveta para expandir para o mundo. Porque você está ali a puta para outra área que foi forçadamente a fazer para pôr comida na mesa. Até porque que tem tiro instrumento na botera que está fazer acredita, você potencializa aquele talento que você tem, até para pôr mais além. É, não te precisa isso. E, rapaz, nós investimos naquele que não tem, aquele que não tem de maior valor. Ou seja, terra é fértil de talentos e outras coisas mas é tipo hoje te fala, "Pô, água que está caro, o que tem água, não sei, rodeado de água." De mar. 99% mar. Yeah. Ele é uma coisa estranha, tem pessoas que estão afogar, mas enquanto isso, às vezes o cara tem água na casa, tipo, para o quê? O cara tem água para regadio, tem Cabo Verde, terra tipo, seco, que o único que podia criar, não sei, fazer com que tornava esta terra verde. Se calhar, nunca sabe. Ou então, por exemplo, eu estou aí recursos naturais que não tem tipo sol, mas ainda assim não tem que pagar valor teu para ter eletricidade. Nunca tem sabido ter proveito de aquele recurso natural. Nunca sabe se é para morrer que esses produtos ou que as máquinas ou que as cenas para transformar isso. Ele é teu caro e que te compensa a curto médio prazo para não investir na recursos naturais ou não. Aquela, nunca fazer matéria, nunca fazer estudo para saber. Nunca sei qual é a opinião sobre isso. É, claro que assim, na área econômica é extremamente importante não aposta na industrialização. Certo? Para morrer, não quero falar nome de uma empresa de ali, mas não sei mas produto nacional acaba para ser mais barato. Então, a primeira preocupação que não tem que ter é tenta substituir todo o produto que não pode produzir ali. Certo? Todo produtos que não pode produzir ali, não tenta criar, assim, taxas alfandegárias para produtos que também de fora, mas ao mesmo tempo incentiva o setor privado. Para morrer, tem dois produtos que também de fora que nós não podemos produzir. Entende? Mas, deixa eu ver, não tem que ter um claro objetivo de reduzir nossa taxa de importação. Para morrer, nós, se não bem na balança comercial, não tem uma balança comercial que é desequilibrado. E coisa que me quero com isso. A nós, quase tudo coisa aqui não está consumindo também de exterior. Certo? Claro que nunca pode negar, não tem alterações climáticas, que é uma coisa que é facto para todo alguém. Então começa a ter menos regularidade de chuva e também então começa a ter alguns solos, ou seja, alguns terrenos agrícola acaba para ficar salgado, certo? Mas sempre tem forma de bom contorno. Para morrer, se não consegue diversificar a economia, turismo é tão importante, mas não tem que ter pensa no turismo como uma ótica colaborativa. E coisa que é ótica colaborativa? Bom, aquele abastecimento de que é hotel, não tem que ter pensa na abastece que é hotel. Por exemplo, nós ali na Tarrafal, nós é um lugar com seu potencial turístico. Se alguns de que esse produto que está usado na hotel, por exemplo, sabola, pepino, alface, por aí fora, se pode ser produzido, por exemplo, lá na Tchara Grande, extremamente bom. Certo? Bom, você está aqui, você está cria posto de trabalho na zona. Você tá ocupa jovens e também você tá cria E bu sa ta kuazi ki konsigi faze kon ki bu rikeza nasional fika li. Sa ta odja? Pamodi bo si bu sa ta produzi pa bo pa bu ba kunpra la fora, bu ta dipende txeu di presu ki otus algen pui. Sa ta odja? E kada vez fika más karu. E kada vez, e kada vez mas ta fika más karu. Nos nu tene, dexa-m fla si, nos, dexa-m fla si, globalmenti falandu, bo bu tene un krisimentu di taxa di inflason pa tudu país, ka so na Kabu Verdi, na Purtugal, na Fransa, pur ai afora. Ma, pelu menus si nu konsigi produzi, si nu konsigi stimula nos produson nasional, bu ta ten menus dipendénsia i bu ta kaba pa negosia midjor. Você entende? Não é aquela é sistema, é forma de atua e tem que ser cada vez mais inteligente. Você entende? Se calhar por isso que malta sa ta migra txeu, porque es ka ten sabido odja oportunidade li. Muitas de pessoas que ta viaja é pamodi es ten na cabeça ma midjor oportunidade sta lá fora, sta na estrangeiro. E es ta kre na ses cabeça ma pa es ten un bon casa, un bon carro, ma es ten ki imigra. Ma stando na terra, ma nunca mais es ka ta konsigi. Mas ten serteza ma nes cabo li, nes terra, ten un jovem ki acredita na nos terra, ki ta bai na colonato, ta produzi batata, cana, sa ta faze grogu, sa ta bendi e sa ta geri rikeza pa el e pa otus familia, ki fla, no, mi sai des terra, nunca, mi sa na nha txon, sa ntende, sa ta produzi e sa ta acredita nisso. E ta ten rendimentu naquilo. Ou então pode ser um jovem ki sa fla, no, mi é piskador, ok, N ten un barku, N tene kantu algen na trabadju, ta faze peska, N sa ta didika aí, poi é kuza ki ta da, dja N kridita nel, i N ta konsigi ten un kaza dretu, N ta konsigi ten un vida stável ku nha família, N ka meste sai pa fora. Nton, el dja materializa ma el ta konsigi li. Ma maioria di kazu é malis ki poi na ses kabesa ma ten kilu ki nu fala li, ma é so standu fora. N ta dizeja ki kes maltas li konsigi vistu pa da milhas i pa ba realiza ses sonhu, porque standu nes tera nunka mas es ka ta konsigi, pamodi es ten un foku. Mindset. Yeah. E kila bu tene komu foku, nha mano. Exato. E horas ki bu tene un kuza komu foku, enquanto bu ka po kai na realidade, bu ka ta konsigi ten resultadu. Se, por exemplo, se fika li, às vezes oportunidade sa li sima, bu ka, brother, bu ka ta konsigi odjal. Ka ten hipótese, ka ten hipótese. Ba ta entende? Abo bu pensamento dja sta la, bu sa ta Yeah. Não, e deixa-me só acrescentar uma coisa que às vezes não te pensa, mas é paraíso, você tá É que é paraíso. Para morrer, mas que tem um paraíso na terra, você tá Aquele é uma coisa que é sempre bom não fala pessoas claramente, que tem um paraíso na terra. Bo na estrangeiro, você também pô vai buta. Pô vai buta, pô vai passa frio, você tá Às vezes buta passa cheio de dificuldades. Entende? Claro que tem oportunidades, sim, tem oportunidades, mas é que é paraíso. É que, tipo, é que você tá viagem, boa vai dinheiro na chão, que ele que tem, você tem? Que ele que tem, você tem? Chuva que te dá. Imagina, me estive na Inglaterra, você tem? E, tipo, um body flow. Lá onde quem estava, não consegui ter alguns bons trabalhos, mas não queria pegar numa coisa que tem a ver com qualidade de vida. Na minha opinião pessoal, qualidade de vida que está ligado diretamente com ter mais dinheiro na conta. Certo? Para morrer, até filósofos gregos e por aí afora, eles discutem aquela coisa de aquela terminologia de coisa que é felicidade. Felicidade. Pronto, felicidade pode ser um coisa para cada um de nós. Certo? Mas, por exemplo, a minha felicidade para mim, por exemplo, eu tenho um trabalho normal, mas para mim aquela qualidade de vida, por exemplo, eu acho que eu saí de meu trabalho, não pode ir para mar. Certo? Ou não pode, ou tipo fim de semana, não pode ir para uma ilha, não vai passar um fim de semana. Certo? E cozinhas, ou fazer uma caminhada ao ar livre. Para mim, o que está acontecendo no estrangeiro, na caso de Inglaterra, tem pessoas com dinheiro na conta, mas tem pessoas que entram na depressão, na problemas de bebida. Para mim, o clima é cinzento. A chuva é toda hora quase. Certo? E que ali acaba para afeta a autoestima, bu parti psikolójiku. É un stress, é un kóre-kóre, faxi-faxi, ki txeu vês el ta kaba pa pa traze-u más desvantajen du ki vantajen. Sa ta odja? Uau! Lá está, felisidadi. Felisidadi. I óras ki mi, ki ta fala di kel-la, nha vontadi, pur izénplu, Adolfo, ta partilha ku bo, N ten un grandi sonhu, konxe San Tomé. Sa ntende? Mi N ta oian, N ta kre viveba nun lugar mora si San Tomé, ki ka ten falta di txuba, ku é verdi, fértil tera, ten fruta pa tudu beku rubera, ten tipo, ami kila pa mi ki é felisidadi. Sa ntende? I standu la N ta odja tipo, N fla N kre kume un kaju, N kre kume un manga, dja N sabe txiga panha, un fruta pon, dja ami ta sta-m. Ta sta kela pa mi ke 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 é tipo e voltando mais atrás onde que era economia troca direta eu tenho um peixe a mim tá produzir banana não tá troca você entende mas depois ok para formalidade e desenvolvimento bem criar moeda para para aquela e comércio vira aquele que ele é hoje você entende não não perde aquilo que que pá, que para mim era mais, mais, mais bonito e mais direito. Entende? Hoje tem grandes indústrias que tá fazendo que tá enriquece e tá cria coisas para com por exemplo, tu é telefone, por exemplo, cada ano tá sai um Samsung, cada ano tá lança um novo modelo. iPhone, cada ano tá, tá lança um novo modelo e tá fazer eu entender, mas aquele que você tem que, que ano anterior ele foi o melhor do mundo, mas agora se bu nada, bu tem que ter aquele outro ali, bu tem que comprar novo, bu entende? Pa, sei lá, é uma dependência, um formato de marketing que tem nas diferentes produtos que você é obrigado a mudar e aquela empresa continua a ter riqueza. Tem estrutura, aquela estrutura que tá continua a tá cria e outra continua a trabalhar por tempo, outra continua a ficar mais pobre. Porque necessidade básica que chamam chamou já é que é suficiente. Ou que mandou mensagem já é que é suficiente. Você entende? Já também tem outros recursos. E hoje não se tiver era tecnológico, inteligência artificial, então não tem outros, cada vez mais necessidade, outras necessidades. E às vezes para alguém que ela quer, quer felicidade. Já um estar num lugar tranquilo, com mar, um fruta para comer, conversa entre amigos, às vezes é cansativo. Ou ler um livro, ou ler uma série, ou se te torna teu cansativo para teu alguém. Porque já se viciaram com a geração TikTok, que usa um minuto, um segundo. Você não entende, não quer que usa faixa, faixa. Nunca sabe se para boa isso te preocupou, se tem essa análise, essa dinâmica que se te torna, se não se torna mais robótico ou não. E às vezes se torna tipo que nos vira um replay. Sem replay. Tipo, ter um ciclo no salame. Não, é claro que nós, talvez, não está se preocupado com seguir tendências, certo? Hoje, tinha um esse termo ali. É, para morrer, se minha vizinho tem aquele iPhone 12, não tem que estar bem para tempo, certo? É, se minha vizinho já tem um calça Gucci, um novo modelo, não tem que estar bem para tempo. Mas, é, aquele é aquela estratégia de capitalismo, certo? Hoje, de criou aquele falso necessidade. E é que é esse capitalismo é um sistema totalmente errado ou que tem só coisas mareadas. Muito acredita, mas todo sistema, capitalismo, socialismo, comunismo, por aí fora, tudo tem coisas boas e tem coisas mareadas. É mora tudo na vida. Mas a nós não tem que ter nossa autonomia de pensamento. O próprio Cabral tá falava, não deve pensar para nossa cabeça. Yeah. É importante não fazer aquela reflexão. Imagina, vou como um pai. Já vou vizinho já, e pronto, já se filho um móvel e rapazinho tem 3 anos. Tipo assim, não, como minha vizinho já se filho que tem 3 anos móvel, não dá para entrar. Nem que te questiona. Yeah. Ou seja, nós não se perde aquele poder autocrítico de refletir primeiro. Se meu filho mesmo mestre aquele móvel de 3 anos, ou se que mestre. A nós não se te segue se não falar aquele tendência. E que ele e que bom, e se me bufla, não te acaba para ser robótico, certo? Não te fazer coisas para morrer se te fazer. Yeah. Ma abo bu ka pode funciona na u ki sa ta fazedu. Bu ka pode funciona na un na un ótika di sigi moda. Sa ta odja? Yeah. E ta kaba dipôs pa nu é txeu pesoas infelis. Sima nu sta fala kel óra depreson, sa ntende? Ansiedadi. Até porque ta espelha no outro, ka sa konsigi, outro sa ta tenta, sa ta dimostra. E bo dja dja kriadu un sertu ilusória ma kela ki é felisidadi. E enkuantu bu ka tene-l bu sta ta frustra, bu ta txeu joven ta entra na depreson, tipo ta kauza txeu malis até, porque o básico hoje é ka más o básico, porque básico é sta ku bariga xeiu, agu potável pa bebe, ar pa respira. Ou ki sabe. Ya, Ou ki sabe. Que, que é txeu importante, mas às vezes nunca ta para pa nu percebe mas aquilo é que é importância, aquilo é que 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 é vida. Mas é vida hoje, alguém hoje para vive hoje se, um jovem sem ser smartphone, sem internet para pa um hora é, é, é um terror. Oi, é. Já agora, deixa me pegar naquele exemplo que eu dei de internet. Há tempos, há tempos, se não te lembra, mas que, que ele também aconteceu comigo. É no trabalho, não estava, é no trabalho e em cima que não tive um blackout na Facebook. Não te lembra de aquela coisa ali. Então, já me pergunta minhas colegas, depois me pergunta minha chefe. Depois, e minha chefe falou assim, não, e, mas também, mas seu irmão também está sem Facebook. Já fica mais tranquilo. Mas, pô, Mário, pô, Mário, fica com aquela ideia. Bom, será que eles entram na minha Facebook? Será que eles fazem aquilo, eles fazem aquilo? Ou seja, inconscientemente, certo hoje? Inconscientemente, social media, redes sociais, se tem um impacto cada vez maior na boa vida. Bom, a mim cima que entra em pânico, certo hoje? Me pensa, me fala assim, não, minha Facebook, diz entra nele. Mas, depois que bem Facebook, depois de que tudo coisa fica resolvido, aí está agora, buta pensa, tá assim, moço, imagina, tipo, minutos atrás não fiquei em pânico. Buta acaba por refletir, tipo assim, nunca tinha noção, nunca tinha noção, mas te preocupava eu com o Facebook. Já foi uma coisa? Um vez preocupação era outro, brother. Um vez era carneiro bem, chuva bem, nós guerra, você entende? Ou então, a hora que luz bem e tinha aquela preocupação, mas ao mesmo tempo não estava lá tranquilo, não está a comentar parte, nunca tinha outra preocupação maior, entendeu? Preocupação, ok, luz é bem, já, yeah, fica naquela. Luz é bem, depois geral, luz é bem, você entende? Terá uma alegria. Mas hoje, Facebook cai. A mim está a fogar, a mim entra em pânico, tipo, uma coisa que nunca sabe somar. Mas ligo aqui no futuro, não deve refletir, você deve dizer assim, como é que é possível? Que quase que você está a ser controlado. Você indiretamente e inconscientemente, ele que é mais perigo. E é por isso que não se vive uma geração depressiva, entende? Sobretudo porque essa questão de mídia que nunca se sabe lida, nunca tem tido equilíbrio até para nos gerir isso, porque nunca ensinaram, tipo, na escola nunca ensinaram questão de emocional, questão de saber perder, como ser humano sempre se fala, o teu tá fala, homem que tá chora, homem que então, Sim, sim, sim. Yeah, então e nunca educaram ou nunca tem aquela cultura de ensino naquele sentido lá. Isso é, e agora esqueci, também acontece na fase adulta, nunca sabe gerir, nunca sabe lidar com o que lá. Às vezes por coisas mínimas, até, tipo, minha namorada já largando, não tá mata a cabeça, não tá matando. Tipo, mano, nunca tem sabido dar espaço para um para o outro, para não entender, para não saber lidar com a situação que às vezes poderia ser fácil de gerir. Até, e cada um tem essa inteligência para gerir diferentes que os amigos estão falando assim, mas às vezes está no campo da jogo e que acima está fora como adepto, está torce, está olhando aquela cena, porque ainda fala, porra, o Cristiano Ronaldo só passa a bola, assim, está fazendo aquele porreza lá. Mas eu nunca sei que impressão que tem naquele campo, naquele momento de decisão. Então, e diálogo ele é importante, entende? Ouve pessoas, fala com alguém, desabafa com alguém, entende? Porque não deve ser assim machista, deixa eu ver. E o homem está sofrendo mais que mulher naquele ponto de taxa. Porque homem é mais fechado, mais orgulhoso, nem sa ta feri nha kuza, nka sa ta fala, não tem problema com pequeno, mas não sa ta só pa aquele, nka sa ta desabafa kuza profundo pa ter uma solução, não só fica dentro comigo, e tá junto, e tá junto, ao que tá xinti tá cria uma explosão dentro de mim que tá reage de forma mais pior que tem. Exato. Exato. Não, e pegando naquele bu, sim, bu deixa ali na, no está na ano de saúde mental, certo? Hoje que ele acaba por ser um de que saúdes mais importante que o tempo, amor. Yeah. Não sem saúde mental, bu acaba por ficar tão condicionado, certo? E não deve fazer uma reflexão ampla, sem pôr culpa na ninguém, certo? Yeah. Mais importante, sempre em falar que bu tem um desafio. Para tem uma perspectiva de sempre de pensa, não, é que é um problema, um desafio. Sempre bu tem um desafio. Bu deve pensar mais na solução, foca mais na solução de que fica a pontareiro. Não, pontareiro é a coisa mais fácil que tem, Anilton. Certo? A mim, oi, botei no estúdio montar o liceu. Eu faço grande trabalho, mas a mim, em vez de me falar assim, não, moça, vou fazer um grande trabalho, Anilton. Continua, vai mais longe. Não está assim, não está job aquele defeito. Fala assim, não, aquele televisão assim está mal posto. Não, que esse mesa ali devia ser mais grande. Não, aquele câmera ali está com uma imagem. Yeah. Em vez de me falar assim, não, Job Nilton, acha, mas vou poder pôr uma mesa de uma outra marca para modo chinês, mas está bem dele. Ou, por exemplo, mas está fazer um câmera novo lá na Senegal com outra qualidade. Yeah. Então, não foca mais na solução. Que não fica com nossa energia, que não esgota nossa visão, não crítica destrutivo. Yeah. Tem crítica construtivo, vou fazer para melhorar, e vou ter uma crítica destrutivo. Certo? A mim, por exemplo, na vida, horas que hoje mas tem pessoas que têm com crítica destrutiva. Afasta, certo? Yeah. Afasta. Para morrer, aquela pessoa que tem nenhum valor acrescenta. Se é uma pessoa que você também só poupa abaixo, afasta dele. Se cria aquela pessoa fala assim, ah, não, para morrer parece na televisão e isso dá para bom. Não. Aquela é a boa. Nunca pode controlar o bom pensamento. O pode pensar o que eu queria de mim. Yeah. Mas, a boa. Se você também só tenta rebaixar, porque você está apresentando uma solução para o desafio, para que me se teu? Para que me se teneu? Tinha falado melhor. Para que me se teneu na minha vida? Você está com? E tudo aquilo é importante, aquela parte de energia. Sim. Com quem você está, com quem você convive, no ambiente que você está, ele te condiciona bastante no bem-estar, no bem-estar, na vida, no sucesso. Ele é importante, a questão de energia ali. E desculpa, sou mesmo e complementa na saúde mental. Yeah. Para uma saúde mental também. Oi, nunca é psicólogo, nem psiquiatra. Mas é lógico, para ter um bom saúde mental, você tem que estar rodeado de pessoas que têm uma energia positiva. Que é lógico, certo? Positividade te atrai positividade. Negatividade te atrai negatividade. Certo? Yeah. E que ela é, mano, que ela é importante, mano. Questão de energia ali. Por exemplo, hoje não sei, só tá fala, você entende? Ou então pode ser num seio de amigo que tem um projeto que por dentro vou concretizar, mas teria certo. A ver, botar partir aquele projeto com alguém que te acredita, que te desacredita, que é teu negativo. Se carrega aquela energia lá, mano, se, aquela coisa pode que era certo também. Exatamente. Mesmo que bobo tenha nele, fixe. Por exemplo, tem que trabalhar bom também. Aquele equilíbrio. Tem que ser superior sempre para focar. Porque da volta para a questão de foco. De foco, yeah. Exato. Eu me quero fazer aquele programa ali dá certo. Me quero fazer aquele podcast ali. Mas acredita, se bater na teu porta, que era suposto bater para uma iniciativa que entende, ele é louvável, serve para a comunidade. É necessário, tem tipo, engajamentos de aquele que é devido para concretizar. Mas imagina se bater que falaram não, mas no outro porta falaram não. A venta desmotivava, hoje nunca sabe, então conversava naquele cenário ali, você entende? Porque foi uma coisa que não tem foco, falou, não, não acredita, cria a estrutura, você entende? Faz com que me crie certa independência, para hoje essa funciona. Ba ta intende? I N ta kridita ma ta inspira txeu maltas tanbe a realiza na diferentis ária, a konkretiza na diferentis ária. Purki ki ta dismotiva-nu, manu, txeu bes ta fladu, ya, nau, ok, bu ta sub, nau, manu, kada nau ku ku dadu alves ta ba ta pô pa baxu. Bo N pode txiga na bo, Adolfo, ok, N fla, Adolfo, N sta kre lansa un livru. Imajina bu fla, Anilton, nu ka tene verbra pa kel-li, midjor ku kuza livru na Kabu Verdi ka ta da, eu skese. Mano, ta desmotivam. Mas se imagina bo ku editora fala, Adolfo, N tene ideia di un livru. Fala, txiga, fala, Anilton, situason sta komplikadu realmenti, ma bu livru é sobri ke? Ke? Odja, sa pode ten N konkursu a nivel mundial ki pode sta interesadu na bu livru, pode ser konkursu abertu ki bu pode partisipa ku bu livru, bu ganha i bu ser finansiadu pa kila. Djuntu nu ta konsigi kel finansiamentu. Nu tenta. Você entende? Dja la N ta kria un expectativa i N ta kumesa ta akredita, nu ta dizenvolve, mesmu ki ka ta daba mesmu sertu, nu ta pô-l da, purki dja bu fla, ya, ten, ten posibilidadi. É difísil sin, ma brother, si nu djunta, si nu bati na porta sertu, nu ta konsigi. Nu fladu nau, ma nu djobe otu porta. Você entende? Exatamente, Kela, kela, kela ki N ta intende komu ka, ki nu debe sempre apusta na, na kuzas ki nu ta akredita i, i foka i, i faze la sertu. Sobre bu, bu editora, ki folgu ke tene? E sta, tipo, pa kel ku almeja, kel ki bu ta kre, ou ten alguns entraves, alguns desafios ki ainda é, é gerível pa bu, pa bu sta na undi ki bu ta dizeja ku bu projetu? É, N ta kridita txeu ma es es projetu di nos editora, Mangi Editora, é ka so mi, nos é mas 3 ki ten ki leba avanti es projetu, nu kaba pa pa konsigi txeu konkistas. Pur izénplu, dja nu faze kanpanhas di livru, dja nu faze rekolha i entrega di livru, dja nu entrega livru, pur izénplu, li na Tarrafal. Dja nu entrega livru na Maio, dja nu entrega livru na Boa Vista, sempri em parceria ku tudu ken ki kre djuda, pamodi nos foku é é prokura aumenta taxa di literasia na Kabu Verdi, é um trabadju voluntáriu. Txeu fla si, kuazi tudu trabadju di kultura é um voluntarismu, é um voluntarismu pamodi é difísil prontu bu vive só di kultura, mas tanbe nu ten kel kel preokupason di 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 promove novus novus skritoris, novus puetas i prinsipalmenti kes ki ta skrebe na língua kabuverdianu. Pamodi go, txa na un izénplu, bo dja bu tene un strutura montadu pa ken ki ta skrebe na língua purtugês. Bu ten prémius, bu ten N prémius na diversus país. Ma pa língua kabuverdianu so gosi li ki bu sa ta ten. I bo bu tene dizenas di maltas ki ta skrebe na na língua kabuverdianu. I un di kes dos prémiu ki N sa ta lenbra gósi li, bu tene un prémiu literáriu na Sal, ki foi fetu a ténpus, i tanbe bu tene un prémiu literáriu na na Son Filipi, na Fogu. Sa ta odja? I kes dos prémius literárius, es ta konsidera óbras produzidu na língua purtugês i na língua kabuverdianu. Má, si nos nu ten 22 kánmara, Txeu fla si, si nu tinha oménus 5 kanbra ki ta fazeba mésmu kuza, ki é faze, pur izénplu, prémius literárius, faze tanbê, pur izénplu, tardis puétikus, u ki tanbê dja nu faze. Pur izénplu, tanbê bu ten un preokupason ku insentiva literatura, bu sa ta odja. Éra strementi bon, pamodi kultura é un é un forma di kontribui pa idukason di un di un povu, bu sa ta odja. As vezis senpri ma ta fladu ma óras ki bu ki bu transmiti kultura, literatura, tiatru, skultura, artizanatu, txeu fla si, tanbe pintura, ou seja, tudu kes manifestason kultural bu sa ta kontribui pa ten un midjor sosiedadi, bu sa ta okupa jovens di un forma produtivu. Uau! Izatu. E Adolfo, prizidenti pur un tenpu, kal ki era primerus asons ki bo ta tomaba komu prizidenti des tera? Ô si kila prizidenti ka ten tantu, tipu. Puder nes téra, ten ses puder tanbe ki é grandi, mas pa un primeru-ministru na kiston di fazeres é sta más a frenti dentu nos nos Kau Verdi. Ki mididas? Dja bu pô na un kiston konplikadu. Ministru, dja pega-m bedju go. Mas komu komu primeru-ministru, mas kel-li é. Ok, é un kuza ki, klaru, ki N ka ta nega pamodi se kultura é é nha grandi paixon. N ta prokuraba aumentaba verba pa pa ária kultural, bu sa ta odja. I ta ben na sigimentu di kel ki N sa ta fla, bu sa ta odja, pa nos pa nu ten, pa nu kultiva pas, pa nu pa nu ten un sosiedadi midjór, N ta kridita ma e ta pasa txeu pa kultura i disportu tanbe. Disportu é txeu inpurtanti Pamodi é midjor forma di bu iduka, di bu mostra valoris moda disiplina, bu sa ta odja, moda respetu pa más grandi. Ou seja, kultura e ta e ta serba un ária ki N ta ki N ta preokupaba ku ku poba na na nha ajenda komu un di kes prinsipal ária a faze intervenson. Uau, uau, uau. I, i, i mo ku ta odja Stadu da Nason? Gosi nu, nu sta na, na, na parlamentu, era pa nu sta dibati sobri Stadu da Nason. Mo ku ta avalia Stadu da Nason, Adolfo? Sobri kel, eh, eh, dja bu tene txeu opinions, eh, tantu bon komu mau, né? Mas eh, mi ta tenta bai num parti mas dja N fla si, eh, As ves nu ta faze diskuson txeu superfisial, bu sa ta odja. Ah, é bon ô é mau? Kel-li sta dretu, kel-li sta mariadu. Má mi ta bai na un ótika más di di fla si, i nos komu sidadon, bu sa ta odja, nu pega na kel parti li, kuzê ki nu sa ta faze pa midjora si ten di midjora. Yeah. Pamodi txeu bês é fásil nu ponta dedu, bu sa ta odja. Fla si, ah, no, mas a fazedu kel-li, mas a fazedu kel-la. Eh, ok, kritika, mas tanbe faze, bu sa ta odja. I eh, txeu bês é u ki ta falta-nu. Pur izénplu, abo, eh, bo dja bu ben dja bu faze bu, bu studu. Pur izénplu, ami, ami dja N bai dja N faze nha editora, ou seja, nos editora. Ou seja, é kuzinhas. Yeah. Pode ser sem kuzinhas, ma horas ki bo dja bu faze bu studu, bu ta konsigi ten eh, un apoiu. Ma nunka, kel é muito importanti, nunka ka bu dipende di, di un apoiu pa bu avansa bu projetu. Kel-li é isensial nu muda es es mindset, es forma di odja kuzas. No, N ta faze sô si N djudadu. No, bu ka pode faze kel-la. Sa ta odja? Bo, bu ten ki ta da u primeru pasu. Própi Bíblia ma ta fla, Deus ta fla si, Põe a mão ki eu te ajudarei. Asi? Ou seja, é na kel ótika li. Nos, i pa N termina es resposta li, Nu ten ki ta ten un konsiensializason más fórti di kuzê ki nu krê di nos téra, bu sa ta odja. Pamodi é un responsabilidadi di nos tudu. Pamodi nos téra, nos tudu é poku pa es grandi responsabilidadi ki nu ten pa kontribui pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Bu sa ta odja. É ka sô guvérnu, é ka sô kanbra, é ka sô prizidenti, é nos tudu. Kel é verdadi. Nu ten ki djunta mô. I kela, i kiston di sidadania, di sidadania el, el é inpurtanti mm. na, na, nes kiston li. Por exemplu, ser un bon sidadon, sa ntende? Un sidadon, un sidadon ativu pa, pa ben-estar di nos tudu. Mm. Na nos ambienti, ó ki N ta fala di ambienti. Por exemplu, ten pesoas ki gosta di Sa ta kume un freskinha, ta kume, ta bota bolsa na, na, na ke, ta bota popa ali, ta fla, nah. Ten, ten varedoras, ki varedoras, pessoas ki ta limpa, ki ta vari. Exato. Sa ntende? Ten algen ki ta, sa ntende? É, é, é ke sa ten kuidadu di fanha kel lixu di poi na, na se lugar devidu pa, pa ke, ma esa ta kontribui pa kria un lixera na, na, na se komunidadi, porque ta intende ma ten pessoas ke pa trabadja na kel na kel matéria la até e porque depois ao que tem lixo ta ta rumou na porta casa ou na quê ta pô, presidente ele ka ta sirve mas esse ka ta esse ka ta esse ka ta limpa cidade tu com xuxu aquele que lá mas quem que sa ta produz aquele lixo Exato. sei quem E pega naquele bom exemplo, você tá abo Pamodi ki nu ka ta faze si oji? Li na zona, nu faze un, un kampanha di limpeza. Yeah. Mas kela dja nu ka ta kre pega, bu ta odja? É más fásil nu kulpabiliza di ki nos pa nu pega pa nu faze. I kel-li é un kuza ki nos, eh, nos téra, antigamenti bu tinha más un, un djunta-mô txeu fórti, principalmenti nos ki é di interior, bu ta odja? Bo, pur izénplu, bu sa ta intxi un, un, un laji li na bu kaza, vizinhu, tudu algen ma ta da spidienti pa djunta mô, ki é pa nhos txiga pa nhos faze. Yeah, sobretudo li Ponta Gato, tinha aquele cultura ali forte. Ponta Gato, kes casas que botou ali, txeu, txeu des, é, é junta mô. Você entende? É junta mô de vizinhança. Não, hoje é mim, que você tá fazendo a casa, tá junta, tá, tá ajuda para fazer casa. Outro dia que outro vizinho tá junta. E ninguém tá pagando nada. Só você tem que preparar aquele bom feijoada. Ah. Que é importante. Aquele bom coisa para sustento. Era só aquela, aquela tipo, despesa para trabalhadores era... Era mínimo. Era só aquela. Não, você, igual assim ali, se uma dia pega naquela parte ali, não, tipo, igual assim ali, botar meio um papel. É, botar bem naquela instituição, não, aí meu coitado, e nós ajudamos, não. Não, é que assim também, você yeah. Não, se você tem um, um ajuda, ok. Mas que depende só, só. de que lá, você yeah. É mim que ele, que aquele parte que crê põe um tônico ali. Não dê o primeiro passo. É importante você dar aquele primeiro passo. Você Não, mas é aquela, sobretudo isso, esse problemático, aquele que é o maior problema de Cabo Verde, mano. Tipo de uma família, hoje. Precisamos ter um jovem que tem casa, mas tem 5 filhos. E está morando na barraca. Não, presidente que te serve. Culpa é de presidente que está ajudando. Não, naquele que lá, minha filha que está na escola, hein? Brother. Um de pai daquele menino. E para que tem 5 filhos. Brother, pouca previne. Camisinha traz de graça, minha brother. Ei, mira, camisinha é de graça. Sexo é sábio, não, tu não gosta. Com forminga que tu não gosta. Aquela música. Mas, e, yeah, tem mecanismo que não pode proteger para que chega a ter um filho. E às vezes, eu tenho aquele menina, eu tenho filho com um rapaz, ok, que era certo, o rapaz também. Ele fica quer um menino para alimentar. Brita nessa cabeça, tem que juntar com mais um alguém para poder ajudar ele a criar aquele menino, tá bem? Ele tem mais um alguém. Ó, que tá sentindo que alguém ia fazer mais um filho, ia ficar com dois. Brother, ia espalha pé. Ia ficar só. Para mulher, mulher, mulher tá assuste. Se que a mãe de criança, às vezes é a avó que também para bem ajuda. Você entende? Mas ainda está lá, está lá, buta para ele. Vai junto com mais um rapaz, esse até precisa por ajudar, ajuda que os meninos. E bem, eu tenho mais um filho. 3. 3. Brrr, que a relação que era certo, homem é bem. E deixa eu ver se que te assume. Porque tá falta aquela, rapaz, nós assumem os filhos, mano. Que sou mulher que põe, não. É uma responsabilidade de nós tudo. Mas não tem, claro, tem falta aquela cultura de ensinamento. Até mãe que ensina esse filho macho, mora que tem que cuidar, a responsabilidade que deve ter para quem é que põe no mundo. E tá claro que a situação é normal. E a hora que te acusa está junta, aquela menina está lá com 3 meninos, é claro que tem um problema. Ou, tipo, salário mínimo que te ajuda, que te ajuda em nenhuma parte do mundo cria aquele três meninos ele só. E tem despesa de renda, e tem despesa de água, de luz, alimentação. Exato. Mano, é sofrido. É claro que depois tem que acordar para a câmara, para ali, para a instituição, para ajudar a criar aquele menino, porque ele só é que até pode. Até porque tem um fragilidade, um problema de base que nunca está hoje, ou que nunca ignora, ou que nunca te chama responsabilidade para assumir. Pô, se cada pai que para, que põe menino grave, que responsabilidade, ou tem que tem uma pensão que tem que dar, é obrigatório, não está sendo mais feliz. Exato. Quando tem mais cautela com o único deixa o esperma. Não, e pegando naquele bo deixa ali, a nossa, presidente, nós daquela geração ali, nós sempre não habita falar aquela coisa de filho fora, você tá yeah. Ou daquele pai que te registra menino. Mas agora se coisas já começa a mudar. Yeah. Gosta de ser obrigado mesmo. Para registrar logo no hospital, tudo que é lá. Exatamente, que ali é um grande avanço. Mas aquele exemplo que Buda é aquele cidadania que não está falta, você não pega teu naquele, não tenta desenvolver aquele cidadania ativo. Como é fácil demais, não bem, não culpabiliza, não fala, não, esse cara está fazendo nada para mim. Mas a boa coisa que eu faço na cabeça. Bo ki destrui bu kabesa. Às vezes tem formações que ele é de graça, o governo ta paga pa pessoa bai. Ba entende que o pode vai dedica para o estudo na idade, tem direito a estuda para ter uma independência financeira, porque tudo questão é dinheiro, minha mano. Para você ser o que tá falando, que não sabe falar aquela hora de felicidade, só fala água, não, brara, sem dinheiro você tem felicidade, não. Claro. Como eu falo, mas ninguém não, meu dinheiro que tá trazendo felicidade. Mentira que eles contam. Ele é discurso de alguém que isso é tranquilo na vida. Que faz aquele discurso lá, é um amigo que tem problema com dinheiro. Não, a mim tá falando, e tá traz, mas é que só que ele é, você tá Não, mas é que a gente queria debater ali com o rapaz ali sobre isso. E me defende, mas que tem, mas sem dinheiro tá trazendo. Não, bem olhar, mano, hoje qualquer. A minha filosofia, mano, coisa que ainda pensa, algo que não se foi estar na nação. Brother, na minha questão aqui, eu tenho um salário mínimo é quanto? 15 mil escuros. Brother, era para ser proibido, impossibilitado para a universidade ser 18 mil escuros, ou 15 mil escuros, o mesmo valor. Estudo, para ter uma escola para a universidade, para ser o mesmo valor que aquele salário mínimo daquele país. Tipo, ou para serviços mínimos, para ser igual ou mais que aquele salário mínimo. Então, mano, qualquer conjuntura, qualquer país, base pensando ter salário mínimo é 15 mil escuros. Ok, então que os outros serviços têm que ter de, em contrapartida aquele valor que é salário mínimo. Para que tudo alguém tenha um equidade ou para viver direito com aquele recurso que tem, que é mínimo. Vai entender? Porque pode ter um salário mínimo 15 mil escuros para a universidade ser 15 mil escuros. Para baixo, mas aquilo é okay, normal. Ou então para renda um casa normal para uma família ser 20 mil escuros. Tipo, a mim tá a partir de lá que coisa se começa a tá complicando, se tá complicando, tipo, valor já sobe tudo. É tipo combustível, tá sube, tá sube, tá sube. Ó, que tá chegando rapaz de carro já sube também preço, que um mês na terra para a praia era 300, ok, hoje é 600. 600, yeah. Combustível tá subindo lixo. E nunca que diz aquele preço que diz de serviços É do tipo, entende? Então você fica sempre com dívida, com o preço a mais de um serviço e às vezes o salário só continua aquele mês. Vai entender? Em seus casos, é ser difícil lidar com isso. Então, por isso, meu discurso é aquele, mano. Primeiro, na tua governança, salário mínimo é aquele. Aquele lá, ok. Então não tem que ver que os outros preços de coisas também. Você entende? Para a coisa ser mais tranquilo. Enquanto que que acontece, tem pessoas que continuam infelizes porque que tem recurso para satisfazer necessidades mínimo. Mas mínimo mesmo. Tipo uma habitação, casa, água, possa tranquilo, luz hoje é importante. Você tem 3 por dia, isso é difícil. Tem um menino na São Vicente, é youtuber também. Ele é de Rússia. Acho que hoje está considerado como refugiado de guerra. Sim, sim. Então, ele está lá, houve um vídeo que fala sobre custo de vida na Cabo Verde, quanto tem que ter para viver. Acho que está rondando a volta de 80 mil escuros, para tem que ter uns 70 mil escuros. Mas... Yeah, um comenta. Mina, você... Se que ele é muito Cabo Verde, está morto. Se tem aquele valor lá para viver... 80 mil... Não está tudo morto. Mas é que até deixa de ter razão. Pois depois ele vem fazer um outro vídeo... Ah, mas bem explica... É bem contradizendo. Ok, de ser realidade. Ok, Para um coisa, é vive à base de apoios. Que também, porque tem pessoa que recebe salário mínimo, 15 mil escuros, mas recebe remessas de imigrantes, você entende? Tem apoios para isso, para aquilo que está conseguindo. Mas, tipo, um estrangeiro, para bem viver ali, que até tem aquela mesma facilidade, que quem está entende. Mas, esse, mas não está fazendo milagre. Eu não estou acostumado para nós é normal. Na que tem, né? Nós não costuma... Na que tem. Yeah, já não está tão habituado, tão acostumado com nós que tem. Você entende? Que não está conseguindo lidar com isso. Não está conseguindo fazer magia. E tem pessoas que gostam de... Está vivendo a debe. Tem Deus que ajuda que as mercearias ou pequenas lojas nessa comunidade que também está fia. Que a fim de mês tem paga, mas não está paga, já estou na debe. Às vezes muito Bata paga, bata bem, bata bem. Sim, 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 sim. Sempre assim. Por isso que é comunidade que não tem. Tipo que no estrangeiro que tem aquele, talvez. Não, credo, moço. Que tem, moço. Que tem. Bo, por exemplo, no estrangeiro, se você tem, você compra, se você tem, você passa fome. Isso é simples. Yeah. E que ele é uma parte que ainda tem na Cabo Verde de nós, mas claro que você começa a mudar também, para modo nunca pude fugir à globalização, certo? Prontu, globalizason é un fenómenu ki ta traze, sima N ta fla, kuzas bon i kuzas mau. I kuzas mau, e ta kaba pa, txeu uza es termu li mesmu, ki é ataka isensia di nos kabuverdianidadi. É kel, é kel djunta mon ki nu sta flaba, kel simplisidadi, kel toma bensu, kel ruspetu pa más grandi. Kel-li é un kuza ki é kes ifeitus negativus di globalizason, mas pelu kontráriu, é ben aprosima tudu algen. Difisilmenti bu ta atxa un kabuverdianu ki ka ten un família la fora. Pur izénplu, na ténpu di nos pais, éra kuzas di karta, manda karta. Gósi dja ka sta mandadu karta. Gósi é ku móvel bu ta faze un vídiu, bu ta fala ku bu irmon, bu ta fala ku bu primu, sa ta odja? Ou seja, tudu kuza ten ten prós i kontras, sa ta odja? Nice. Yeah. Pessoal, hoje li ku Adolfo Ngoss Nelly Lopes na casa. Só ten esse conversa de forma descontraída e abora certas questões, você entende? E ele é importante, Adolfo, nu faze esse conversa, esse diálogo. N ta acredita ma ele é importante pa nhos ki sta na casa, di kunpanha diferentes pensares ki ta pasa li na programa, porque só assim nu ta enriquece, nu ta enriquece nos cultura, nos conhecimento a base disso e muda certos paradigmas. Adolfo, nu fala di dos livro, terceiro vem no seu título. No Color Love, Criolidades. Exato. No Color Love, Criolidades. Ele qual que é essa essência? Aquele é um livro que eta fala, é um livro, já falei assim, um de que pouco livro que ta fala de origem de língua cabo-verdiana. Para quando um estuda, tanto na Portugal como na Inglaterra, tinha duas versões sobre um acontecimento que acontece na Cabo Verde. E aquele acontecimento é invasão de pirata inglês Sir Francis Drake a Ribeira Grande de Santiago no ano de 1585. Não onde que português está falava. Não, aquele foi um, houve assim uns pequeno incidente que foi nada de grave, certo? Enquanto que inglês falou assim, nós não bem não toma tudo coisa que tinha para toma e ainda se terá para carregar, se era velho, não está carregado, não te levava a Inglaterra, certo? Mais ou menos aquele, aquele coisa ali. Então, go, depois de minhas pesquisas que me fazia sobre história cabo-verdiana, que tinha um livro sobre aquele. Então, um cabo para fazer essa fusão de que as duas, de que as duas fontes históricas, mas também que para mim pôr uma visão mais cabo-verdiana. E coisa que incrível uma visão mais cabo-verdiana. Para modo, não tem que estar parte de um ditado africano que te fala assim, te mente histórias de caça, te glorifica caçador, todas histórias de caça te glorifica a ele, certo? Ou seja, nós como leão, assim, não tem que também começar a contar nossas histórias. E então aquele livro ali, ele acaba para contar nossas histórias. Claro que bem fazer essa criação histórica, não onde que ainda a mulher cabo-verdiana uma grande preponderância. Lita é onde que esse personagem daquela história, que te reúne um grupo de mulheres que vai tomar capitania de Ribeira Grande de Santiago. Para modo, não te acredita uma história que o besta tinha masculinizado, certo? Ou seja, quase na tua história, homem que te aparece como herói. Herói. Mas a boa, me acredita, mas já não tinha outros alguém mora em Bongolão, de Raboita de Rua Manelo. Homem faca, mulher machado, rapacinhos, te junta com pedra, certo? Já não tinha outros em Bongolão. Então, aquele livro ali também acaba para mostrar também a importância que escravos também tive naquela invasão. O que tanto o inglês como o português está tenta e ignora o papel que escravos tive. Portanto, é um livro que te acaba para mostrar uma outra perspectiva de história, acima de tudo. Mostra uma outra narrativa, uma narrativa mais cabo-verdiana, mais de nós. Para modo, não tem alguém que escreve sobre nossa história, sobre o que acontece na Cabo Verde, mas é alguém que está bem de fora para escrever coisas que acontecem sobre nós. Certo? E acaba para ser uma coisa que te leva a uma certa reflexão. Uau, interessante. E ficar com gosto de conhecer. E lá na casa, se nós que conhece, se nós que conhece, nós Ba djobe na undi ki izisti. Es faze kontatu, N ka sabe si nu ta Livru enkontra. izisti na livraria Nho Eugénio, sta kuazi pa kaba. Grasas a Deus, N ta fika txeu kontenti. Sta kuazi pa kaba, mas e sta la i tanbe livru sta online na Amazon di Fransa. Izatu. Uau! Muitu ben. Nton nhos bai la adikiri. I li dja susita alguns kiston, sobretudu dibatis ki ki é fazedu na alguns na alguns kuzas sobri isu di ser kauverdianu, si Kau Verdi é Afrika ou Europa, N ka sai si el é intilijenti faze tipo es dibati ou es ou es kistionamentu pa realidadi ki nu ten jeografikamenti ou pa similhansa ki nu ten di outras partis ou influensias ki nu ten mas di outras partis ti undi undi ki nu sta, nos é kuzê? Pa mi, ka ten nun dúvida sobri kel-la. Nos é afrikanu, bu sa ta odja. Nos é totalmenti afrikanu. Mas kel dúvida li ta kaba pa, el ta kaba pa ten komu fonti nos diskunhisimentu stóriku, bu sa ta odja. I N ta rekumenda pesoas la na kaza, si nhos puder, nhos bai odja livru di Frantz Fanon, ki é Black Skins in White Masks, ki é Peles Negras em Máscaras Brancas. Frantz Fanon, ki é un skritor di Martinika, el ta fala tudu di kes kistons di kolonialismu, bu sa ta odja, di kel nos tendénsia di kre nega a nos mesmus. Certo? Hoje, di kre nega nos stória, di kre nega tudu nos antipasadu na kel ótika di tudu kuza ki é bon é europeus é ki ta produzi, certo? Hoje. E então nós ainda nós é reflexo di kel di kel eurocentrismo, certo? Hoje. Inda ten, inda ten kel eurocentrismo. Ma França, Frantz Fanon el ta kaba pa deskonstrui kel, kel imajen la. Prinsipalmenti el tanbe el é di un ilha, bu sa ta odja? Komu el é di un ilha, se livru el ta kaba pa ser un diálugu ku Kabu Verdi tanbe. Bu tene otu livru di sel ki txoma Os Condenados da Terra, tanbe un livru exselenti, bu sa ta odja? Mas, si pesoas kre sabe más sobri kel sobri es es autor, nhos pode djobe na internet Movimentu Negritude, ou seja, Negritude, ki ten Aimé Césaire, ki ten Frantz Fanon, por aí fora, pesoas ki ta kaba pa splika e nos sertu rijeison. I nos rijeison a kontinenti as ves e ta ben tanbe nun ótika di txan fla si, ser umanu en si bu ta kre sta asosiadu au susesu. Deus kera ki di li 30 a 40 anu prontu nos kontinenti ma ta ben ten un dizenvolvimentu ekonómiku modi Europa. Asin bu ta kre Bu ta xinti mesmu, não, mi é afrikanu. Bu ta xinti kel orgulhu, bu sa ta odja? Pamodi go? Pamodi aparentimenti até ao momentu u ki sa ta parse komu susesu ka sta na Afrika. Sa ta odja? Sta na Europa. Ou seja, u ki dja kriadu, ou seja, boa vida ma ta dipende di sta na Europa ou na Amerika, mas nunka na Afrika. Na otus país, mas nunka na Afrika. Tá entende? Kel é un kuza ki nu debe refleti. Si txeu bes nu ten es kistionamentu si nos é afrikanu ou non, nu debe faze es reflekson si nos nu ka ten kel interesi di kre sta asosiadu au susesu. Ya, boa. Muito bom. Acho que é muito por aí também esse, esse, esse dilema que não tem tido, até essa proximidade que não tem fazer para pa, pa enquadra quem é nós. Até. E Adolfo, não te agradeceu bastante por estar ali. Não podia estar a falar de seu temas, ainda acredita uma buta na volta está ali na, na, na programa para não falar outros temas que também está a ser importante. Hoje é dia de África, kasi, 25 di, di, Di maio. di maio. Então, pessoal, cada vez mais africano no ser, mais rico no tá ser. A África é rico, mano. A África é berço, se começa a de tudo e, e, e tem txeu belezas, txeu riqueza dentro de África que se, se não sabe explorar e não sabe ter, não tem mais orgulho, né? Tem mais brilho de falar, não, é africano. E, e, e não tá abre fronteiras para o mundo, sim, ou para de outras partes do mundo, é importante, mas Nha fla, minha sonha é ba Santo Tomé, nha brother. É assim. Ótimo, você tá. Não, a boa própria falar, me se bem retoma voo, você tá. Me se bem retoma voo. Que, que ele é bom, mas que ele até seria sonho de viver um pesadelo que você tá vive hoje em termos de preço para ok, é, minha sonho é tá tornando um pesadelo que não é para Sim, sim, sim. Para preço para aí, até para valor para pagar para bilhete. Tipo, para mim, tá ser mais fácil vai fazer feira na Portugal ou França do que vai para São Tomé, que é África. Por isso não se falou, mas não se mais ligar o que está desligando de África, você que tá, você, você tá desliga, você tá desliga de África, você entende? Porque se tarifas para para países dentro do continente é que era assim, tinha caro, não, você tinha aquela questão de ir direto. Sim, ele é uma parte que tem influência. Yeah. Mas, aproveitando esse dia de África ali, uh, dois exemplos. Boa, imagina, é fonte de conhecimento é no Egito. Certo? Yeah. Que é Grécia antiga, não. Certo? A nós, mas só que na história, normalmente, não estou só Grécia e antigo Império Romano. Não, mas esse vai inspira com antigos filósofos de Egito. Imagina, homem mais rico de humanidade que parece até data de hoje é de África. Mansa Musa. Certo? Ou seja, a não saber, não deve pesquisa. Yeah. Não, deve pesquisa sobre o nosso continente. Mas me queria agradecer esse convite e me queria dar um poema para nós estar a falar. Minha tem pedir, bo. Já antecipou. Yeah, você me pedia por dar o nosso poema. Não, não, não. Se à vontade. Já antecipou. Ok. Paraíso na Terra. Sudiste cérebro ta sente brisa de mar abençoado em Santa Amaro, papiar teu para fazer pouco. Se rebelde preta morena, Cuba te brilha mais do que sol de meio-dia, cima de uma meia dentro do campo. Um campo colonato, tenda, vila, ponta furna, chamoron, guindom, bibirão. Mocinhos que lá subirá graciosa, não conta, mas se tem que chama paraíso, é tarafal de nós. Tarafal minha amor, minha alegria, minha certeza. Deus no céu, tarafal na terra. Campeão, mano. Bless. Gostinelli, Adolfo, para quem que é mais presente. Tipo, nós que dia. Não brinca junto, mas. Yeah. Adolfo, obrigado mesmo para você ali, para partilhar certos conteúdos e ideias que você tem, você entende? Quem te admira. Que é necessário ter jovens mora boa. Mora nós, que mora mim, que só mora mim, mora boa, mora ele, que está assim atrás de câmara, yeah. Mora muito de nós, se não junta a mão não está mais longe. Yeah. Exatamente. É aquela, pessoal, ideias, pessoal, nós não temos potencialidades enormes hoje nessa frente de um exemplo que nos deve inspira e espelha para nos ser cada vez mais grande. Obrigado mesmo. Nós tudo que chega ali, que acompanha, que pode partilhar para mais alguém que chega nesse converso, assim. Né, obrigado por hoje você tá fazer parte de auxiliar a cinta dirigindo e não te para para ali. Não te encontro no próximo. Não foi Não subscreve, subscreve. Te antecipou. Vinícius, não subscreve na canal. Pode sabe. Yeah. E que ali, uma conversa foi natural. Liga, liga tive nenhum papel. Não esqueceu de nenhum papel ali sempre, certo? Nós ali sim, não reflete no papel, no bate bem, certo? Yeah. Por isso, mais uma vez, não está piri para bom. Não subscreve na canal de Anilton Levi, não dá aquele força para morar ali, conteúdos é tudo natural. Obrigado. Thank you, man. Nos junto. Obrigado. One love.